Kardom, pini adap abirta along pen neli Samirani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Detpi angkang BJP asong atum pen India Prime Minister Narendra Modi ingdeng 71 amahang kethek kechok amen pen prekjam asai kedeng kapidopon abirta pherangke Jason Enghi pen birta nangpale. BJP West Karbi Anglong District pen sitame prekjam asai dengponlo. BJP West Karbi Anglong District meiphu Rodip Ronghang pen patirpi ponsi Dongkamukam Hospital lapen Kheroni Hospital asai hem along an damsi kesodet abangphu bangphi atum aphan thesere keron pon asai dengponlo. Anparta Vothatlangso along kedo old age home mate senior citizen atum along ta dam pen thesere pajir dam lapen alanglitum a-ok apran mesenji aphan arnam ahirjume hangpi tekang. Bangso asai along number 1 Duar Amla constituency MAC Prabhat Taro chetongdunsi mesen pen sai pachun ponlo. Halapu Chinthang constituency along sitame BJP Chinthang Mandal Committee ahin pen sitame India Prime Minister Narendra Modi amahang kethek katalon pon along pachetongdunsi Chinthang ahavar Langtuk apam along ok pran mesenji aphan pura football match padoponlo. Bangso kapathu ajaimek along BJP Chinthang Mandal Committee ameiphu Joysing Bongrung, VDC Chairman Khorsing Senar lapen Yuva Morcha, Mohila Morcha, Kisan Morcha atum chetongdun pen mesen pen sai pachun pon. ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ ৰাষ্ট্ৰীয় কমিটি আৰু ৰাজ্যিক কমিটিৰ লগতে জিলা কমিটিৰ উদ্যোগত নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ 71 বছৰ সম্পূৰ্ণ হোৱাৰ লগত সংগতি ৰাখি ইয়াৰ আগতেই 17 ছেপ্টেম্বৰৰ পৰা এসপ্তাহ আমি সেৱা সপ্তাহ হিচাপে লৈ বিভিন্ন কাৰ্যসূচী আমি হাতত লওঁ। এইবাৰ তেখেত গুজৰাটৰ মুখ্যমন্ত্ৰীৰ লগতে দেশৰ দ্বিতীয়বাৰৰ কাৰণে প্ৰধানমন্ত্ৰী হৈ সম্পূৰ্ণ 20 বছৰ পূৰ কৰিছে আৰু সেয়ে এইবাৰ কাৰ্যসূচী যোৱা 17 ছেপ্টেম্বৰৰ পৰা লৈ অহা 7 আগষ্টলৈকে 20 দিন, 7 অক্টোবৰলৈকে 20 দিনীয়া কাৰ্যসূচী। এই 20 দিনত সেৱা আৰু সমৰ্পণ অভিযান ৰূপে কেন্দ্ৰীয় আৰু ৰাজ্যিক কমিটিয়ে আমাৰ জিলা কমিটিক নিৰ্দেশ দিছে। তাৰে আজিৰ দিনটোত আহি আহি আমি যোৱাকালি আৰু আজিৰ দিনটো ফল মূল বিতৰণৰ কাৰ্যসূচী কিষাণ মৰ্চাৰ, SC মৰ্চা, OBC মৰ্চা আৰু T মৰ্চাসকলক লৈ ফল মূল বিতৰণ, বিভিন্ন স্বাস্থ্যসেৱা লগতে বৃদ্ধাশ্ৰমসমূহত আমি ফল মূল বিতৰণ কৰা এটা কাৰ্যসূচী আমি ল'লোঁ। আজি ৰাষ্ট্ৰীয় কমিটি আৰু ৰাজ্যিক কমিটিৰ নিৰ্দেশ মৰ্মে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলায়ো তেখেতৰ জন্মদিনৰ এই 20 দিনীয়া যি সেৱা আৰু সমৰ্পণৰ কাৰ্যসূচীত আমি একত্ৰিত হৈ 17 তাৰিখৰ পৰা 7 অক্টোবৰলৈকে সকলোৱে কাম কৰি যোৱাৰ এটা সংকল্প লৈছে। আৰু 17 তাৰিখে তেখেতৰ জন্মদিনত আমি বিভিন্ন কাৰ্যসূচী লোৱাৰ লগতে আৰু 18 আৰু 19 তাৰিখেও তেনেধৰণে স্বচ্ছতাৰ কাম কৰা হৈছে। আজি তেখেতৰ জন্মদিনৰ লগত সংলগ্ন ৰাখি 20 আৰু 21 তাৰিখে তেখেতৰ জন্মদিনৰ লগত সংলগ্ন ৰাখি আমি অনাথ আশ্ৰম, বৃদ্ধাশ্ৰম আৰু চিকিৎসালয়ৰ বিভিন্ন ৰোগীসকলক আমি ফল মূল বিতৰণ কৰাৰ যি কাৰ্যসূচী লৈছোঁ। Khatkhati Police Station kaparlo Chiti niphai 21 arni banghini amonit drug ke ahormu heroin kevan alam joijoi pen birta kelong ateng pen keton kelang asaikhi atum Janakpuri pu adim along kiri kakuru kapedopon ahut heroin ilinra gram 5 pen pen banghini atum aphan kenepdun long abirta KAT News asahem along birta nangpale. Karbi Anglong Nagaland ahoi Khatkhati Police Station kaparlo Janakpuri pu adim along Khatkhati Police Station along keton kelang asaikhi atum kiri kakuru kapedopon ahut raki ahormu mate heroin ilinra gram 5 pen pen banghini atum police ardeng kachingnang. Police ardeng kachingnang chek banghini atum lake Manipur Senapati Tadubi Kaibi asor non kedobom ke Dimapur asor Nipune Mao asopo Besi Mao arta 26 lapen Dimapur Naga United arong 4 Mile asor Mathibo Mao asopi Kaiha Mao pusi police atum pen pachini. Police atum pen kiri kakuru asai Bokajan SDPO John Das APS pen kejapon len along OC Bokajan Moni Changwa, OC Khatkhati in-charge SI Pratap Senar, SI Charan Mohan Chetia, SI Mridu Rudra Paul, SI Mitru Saikia, CRPF G20 Camp Bokajan, APRG Camp Bokajan lapen keton kelang asaikhi atum kiri kakuruk asai along chetodun. Hamren pen kilometers 15 kahelo Badong Ove Kimi Football Club pen paterpi ponsi Monsoon Sport Football Tournament Chiti niphai 21 arni pen kepangcheng pon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Kechengsi kangpu ajai mek along alohi sarpo aman pen Augustine Hanse, Karbi Anglong Autonomous Council Minority Development Board Chairman chetongdun. Anparta West Karbi Anglong BJP Yuva Morcha mephu Pritom Rongpi, Rupsing Teron kongchunbang BJP West Karbi Anglong ST Morcha, Moniram Teron Ward Commissioner, Lipson Rongpi pen danglok kepathu aning kedok kethe keding atum chetongdun. Augustine Hanse pen ajok kepathu ajai mek ingpu ponsi pangcheng pon. Pini kechengsi arni Jirjar Club Hamren lapen Badong Ove Kimi FC angbongsi pathu pon. Nat nat angbong kepathu cheting prat aphi Jirjar Club atumsi 4-2 a-goal pen chepahai pon. Alohi sarpo Augustine Hanse pen ajok football kepathu aputhak aning aklong alamthe pherangke atum angno chepaklang pon. Ansose ilitum sport ahin non Ove Kimi atum aphan anatum kapahung pon thekji mate keklem kedam mate ansose sport anatthu kapachingthur ponji aphan pu alangtum kamatha ponsi bi pon iklo. Lasi pini nelitum aphan kehang karni alamthe abang lapulo je dak Badong along labangso field sitame bihek, lasi puthot nelitum pen paklang tekanglo, non Karbi Anglong Autonomous Council, non Bharatiya Janata Party along chari ponbom, ilitum akachinghon nai, itum a Chief Executive Member alangli Ronghang sir lapen Nainong Amreng, itum a MAC Rina Baideo lapen dak itum 20 nong Baithalangso MLA itum Rupsing sir, alangtum aphan itum choningri pidam ikpo, ladak mesen pen ladak open stage lapen thu la field sitame aleng lapen a-breadth kapapathe ponji aphan, isi a-scheme mesen pen alangtum aphan chingki pidamsi kapadeng ponji aphan pusi ithe lamthak lamchak chechak legang iklo. Non malomso apar aphan birta mo ington ik sinang. It's midnight and you're struggling to find a medical store to get a medicine? Now, it's not a thing to be worried about. Alon Medical Store, the first ever medical store opened by among the Karbi. It's open 24/7 and you would find all kind of medicine over here. And you can also order medicine that are unavailable at the moment. So visit Alon Medical Store opposite Diphu Medical College. To know more, contact 9365037618. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong Bhoksong along Urmi arni National Karate Championship along kachepatedunji aphan kangvai pontang bang throk atum aphan karcho ajai mek kapitobon abirta pherangke Jason Enghi pen birta nangpale. Assam alongri apharman non kevangji National Karate Championship along kachepatedunji kangvai pontang bang throk atum aphan Bhoksong Auditorium Hura along Duar Amla Constituency MAC Prabhat Chandra Taro arideng pen karcho. Karcho amei along Karbi Anglong Karate Do Association achunbang Bindu Pumai pen chenglok penang an atum chetongdun. বৰপেটাৰ state championship কেইবাটাও মেডেল পাইছে, এটা আমাৰ সম্পাদকে ক'ব। আৰু এইবাৰ গুৱাহাটী যিটো নিজৰ ষ্টাইলৰ, কি আছিলে কাৰ? National championship selection, যাৰ কাৰণে আমাৰ এই কিবা, কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা ছয়জন বা জনী, ল'ৰা আৰু পুৰুষ আৰু মহিলা ছিলেকশ্যন হৈছে। উত্তৰাখণ্ডত, ডেৰাডুনত এইটো নেশ্যনেল চেম্পিয়নশ্বিপত তেওঁলোকে আছামৰ পৰা ছিলেক্ট হৈছে। তেওঁলোককো সম্বৰ্ধনা আৰু শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিলোঁ। অনাগত সময়ত তেওঁলোকে যাতে আমাৰ অসমৰ সুনাম অৰ্জন কৰে, তাৰে কামনা কৰিছোঁ। Pini adap abirta abang lapu-ansi kangton iklo, dome thangme, kurvangthu.